Líder Taur Matan Ruak no Mari Alkatiri sai ezemplu di'ak ba joven sira, tanba iha vontade entrega ona fasilidade eis-titulár nian ba Estadu. Akadémiku husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Victor Soares, segunda-feira ne'e, iha kampus Faspol Caicoli, Dili, hateten, eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak no eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hatudu ona ezemplu boot ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e nia hanesan akadémiku no jerasaun foun agradese, tanba líder sira-ne'e hatudu ezemplu di'ak ne'ebé bele inspira joven no mundu para hatene katak ukun ne'e povu nian, la'ós ema ida ka. Dala ohin ita-boot na'in-rua ko'alia katak eis-prezidente, eis-primeiru-ministru, doutór Taur Matan Ruak Mari Alkatiri, maka iha konsiénsia katak fó fali sasán Estadu ne'e, hanesan akademikamente, hanesan jerasaun foun agradese ba. Ne'e ezemplu di'ak, doutór Mari ho doutór Taur Matan Ruak, tanba sira, i ne'e mak ezemplu di'ak sira hatudu ba joven Timor, no mós ba mundu katak ukun ne'e la'ós ita-nian, ukun ne'e povu nian, wainhira povu fiar, ita kaer, wainhira ita povu la fiar, ita sai povu baibain, maibé ami respeita nafatin nia líder foun ba nasaun. I maka, Taur mak entrega, seluk la entrega fali oinsá. La iha ema ida boot liu sira, sira pioneiru, pioneiru i fundadór, fundadór ba ita-nia rai ne'e, sira luta na'in, 75 sira mak sai autór, sira mak joven momentu ne'ebá, sira hatudu sira-nia enerjia ke joven kuli ne'e. Hatudu ba Timor, no mós ba mundu, i ohin loron sira sai tiha primeiru-ministru, eis-primeiru-ministru, iha tinan períodu ne'ebá, agora sira sai eis. Entaun, ho ezijénsia ne'e sira hatudu katak ita iha boa vontade entre povu ho líder sira iha konsensu. Ne'e ita pratika iha tempu rezisténsia 24 horas ne'e katak ita servisu hamutuk. Entre líder rezisténsia, frente armada, frente klandestina, diplomátiku, servisu hamutuk ho povu joven sira. Entaun, ida-ne'e mak ita hatudu fila fali situasaun. Klaru, ne'e ezemplu di'ak, ohin ha'u dehan ezemplu di'ak, sai doutór Mari, ne'e eis-titulár primeiru-ministru, atuál sekretáriu-jerál Partidu Fretilin, partidu istóriku. Ne'e ezemplu ezemplár ba Timor i ba mundu. I señór Taur Matan Ruak, komandante eis-gerrilleiru ida, eis-prezidente, eis-primeiru-ministru, ezemplu konkretu, ezemplu di'ak tebes ba Timor i ba mundu. Ha'u hanoin katak iha mundu, iha mundu karik Europa, Amérika, mas iha Ázia ne'e la iha. I sira responde inisiativa sira, i sira responde estudante sira-nia pedidu. Tanba labele ko'alia de'it, ne'e tenke hatudu prátika. Ne'e ezemplu di'ak. Tanba se kareta pribadi sira ne'e sei kustu barak. Entaun sira mós haree katak sira ema luta na'in, sira haree. I depois sira halo mós hanesan hodi fó lisaun ida ba joven sira, estudante sira estuda ba universidade matenek liu ne'e, nia uza ba peritas et sapienti ne'e katak matenek ko'alia loos ne'e sira haree kala. Entaun, ho ezijénsia ne'ebé maka durante demonstrasaun i além disso mós halo debate iha televizaun, no mós jornál sira ne'e, nia resposta ba ne'e. Victor Soares mós husu ba líder sira atu labele ko'alia de'it, maibé tenke hatudu iha prátika, nune'e sai lisaun ba estudante sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.